Omusubati w'emyaka 34 obekire byara amwe n'abanyanyimbo emiye county ya Kajiado magayo kagirwa kumoito mwana wa yeke ngwerere na kugachomo biro enyumba wetani mitienye tatobono egotebekana buna omunyaroko yebwe emyaka 14 bomukungu yo nero minyogete kobeka oroboti asigeta senike abanyanyimbo magayo gosinywa kolemereri misuli tendi korwa asemu abanyomba abanyanyimbo nigo baminyogeta sobwango namagayo gokora ubunyabi obotindi bakanyora ebisamunye by'omubere bw'umwana oyo bibisire nyaro yigetanda bire imeyendo yo kubucha mache omukamanda b'abanyanyimbo Daudi Loronyokwe imeye county enkya Kajiado yagati nigaene kirege kore kiona goteba buna omukagiro yo nigara ikigubushi wekigambero ange Jumatatu ele kwereneria amabolyo Daudi obori abayibori kori abakonyi ekero basimyura korera abana anene engakiyiga encharege ndete gosunyunta abakenya bono nigo yamanyikanire buna omusubati oyo nigo ayiburito omwana oyo ekitariki 15 nemo omutinyo 5 na kabere omwaka oyo nabayigo abalingoria kurwa segeta senike abanyanyimbe ekyo nigo barache kumupimo mukungu oyo gose nabwate endwali yabongo.